Oi, me a ungil beches el rak el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl er chelecha el sils, di ua ikel rokui el program er kemam me aki ngar tia el teuang el mo sebecham el kuk smaod a ikel bebil er a tekoi el kirel a kabelment er kid me a klengar er kid er a delebangel er a rechad er a Belau er chelecha el taem. Ta er a klou el tekoi el de bla desiseb er ngii a beluu er a Belau a mle COVID free. E le kede mla mo COVID safe. E le di kmedu kede kuk mo COVID unsafe. Di se losaod er ngii a rechad er a hospital me soam el kuk di mo er a ikel subject el ki mo mera el uase ng dirrek el meklou a belkul el mer kid a rechad er a Belau el rokui me a kuk tia el techall e sal mereng a suliu el tedei el rubak el mo sebechemiu el mei me kede ngar tiang. E ua bek el program er kemam a Ngirmang me a Mister Wilter, e ngak me a Kambes a co-host er tia el program. Mereng a suliu el kuk mo sebechemiu el tune in. E bo domuchel er a program er kid e Ngirmang me bo kumuchel er kau, ng kuk kora beches el rak me kede kuk omuchel er tirka el bita el tebel. E le ngar tiang e kuk sel soam el subject e dolemolem er ngii me a olkiung el eko er kau. Me a ungil beches el rak e ungil sils el mo er a kemiu el losechiu el kuk mer tiang el chelecha el taem kede kuk mo kasoes er a melidiul. E merekong e chelecha el Sunday e kid a rechad er a Belau a medengei el uase ng ngar er ngii a mle edei el meklou el tekoi el dilu el kuk tekoi er a government er a state government. A sengkio a mla er ngii er a Irrai er a elii er sel primary election er a tirke el mo governor, e a governor er a Ngaraard a mlo mechedaol er a elii, e a governor er a Oreor, a Olbiil er a Ngaraard a mlo mechedaol er a Idelis. Mo ngoikid el kuk mo er a, again, mo mes er ngii er a tekoi er a sengkio. El mistart a beches el rak me ng ngar er a, se a kuk oldeu a rengud e mo er a lak e kuk omtab e omdasu a ikel bo dongetmokl er chelechang el merrak e ngii a kuk duubech a sengkio me kede kuk mo remurt er ngii el kuk ua Irrai. E kuk dirrek el mo er ngii a ongedaol er a ikel state. Ak di omes e aika el edei el state el meklou, aika el kot el meklou el state er a beluu er a Belau. Me a tekoi el duubech er ngii me a sel bo loririau, a Belau a dirrek el mo meririau. Me a denguu er a Irrai, ak di omes el uase ng sebeched el uase ng a kot el ungil sengkio er a Irrai er a governor e ng mla ngar er ngii. E le ng mla er ngii sel primary me chelechang dirk el teru el mengilt er a elii a mo er sel ulebongel er a March 7. Ng ua lurrars tir el mo, chelechang, ng ua bo lengellit er a lengellit el kuk mo ungil er a teletael er a government el ngar er a chelsel. Le ng mera el mo tutk a mera el chad el mera el kuk mo ngar er ngii a duch er tir me a lechub e ng teletelel a beluu a miltiterir el mong, e oba klou el support me a lechub e ng ngeseu er a rechad er a beluu. Me ng kede melatk el uase sel eleuid el osiik el ongedei el buil, e ngii a te mo metutk a ta er tirka el terung, ta er a delongelel a Norman me a Collins. Tirke el kuk teru el mo diak el mengilt e bo er a idung e kora meduch er aika el tekoi er a Irrai. Tirke el sebechir el remurt el mo er a Olbiil er a Irrai. A ongedei el buil a medechel. Oi, sei. Ng sei kid a. E merekong e omdasu a ta er a kmal, el sel debate el mla er ngii er a forum. El mla er ngii er a ked a Irrai, tirka el tekoi el candidate. A dirrek el ta er a kmal kumes er ngii, ungil tekoi el mla duubech er a Irrai, e kmal soak el omes el mo lolemolem, me aika el bek el state el uaisei. Dimlak ko, di ulemes er ngii el uasei, ia, a mle ungil. Sei kid a kumes e, me a Irrai a kirir el mo klou a rengmiu el uasei, kom kuk mla rullii a chimo er a tekoi el kumes a Ngchesar, te mo kiuliu er ngii el ta er a tekoi. Ng di, kede kuk mo er a Oreor, e ngak a mla er a tia el ongedaol er a Oreor, le ngar er ngii a ollek el mlo mechedaol, mle siotai er ngak me ak mlong. Me a mlo mechas a renguk e, kora idung e le ka mla, a le kora Oreor, ng ko el ta el kisa ongedaol el uaisei, e mlo eru el sikang, ongedaol er a Oreor. Le kumes e tirka el mengilt a Bai kumes e ng dimlak a klaiungad me a mondai el mo uchul bo lmeoud er tia el omengedang. Bai tiang a kmal kldmokl, tirke el ngiluu a klisiich el 12 er a 17, a di mla medal e te mla, a kekakar e kudmeklii me te mlo ulterekokl a tekoi me ng diak a uldikel, me a diak a kora mondai. Ng di tirka sel dirkak kisang, tirke el 17 el rokui a di mlo mengedecheduch. A di mlo mengedecheduch er sei, e mlo eru el bo longedecheduch. E mo mengedecheduch, e tirka a chad a mengedecheduch el a kobes, e mo ungil a rengul, me mo mengedecheduch, me tirka, me te mereng a sulir a rengelekir, me a rechedil, me a rechedil, me a rechad el sengkio er tir. Ng mo melai tia singal a kmal mo betok. O, uaisei. Kmal mlo kemanget. Kmal mlo kemanget. Lotmei a rengrir, me te rullii a kmal mlo kemanget. E merekong e kuk merikl, e kuk a governor Eosudi me a Among, me ng dirrek el mlo eru el sikang. E kuk dirrek el tirka el platform, kes el rokui, almost tir el rokui a di mlo mengedecheduch, except er a governor el tobedang, Franco Gibbons. Me ng kuk dirrek el te ngar er a bab el chad a mengedecheduch, me a kumes er a Eos er se er a bo loltobed a, e ng ua el kora blo. Kom kora ikal betok el cheldecheduch, kumes e ng di ngar er ngii a ikel program er ngii, dortia el chad, a mlo medengei se el ki mla mo kemanget. Me ng uaisei kid, ng di kmal mle ungil sel kuk, e ngak a kmal mechas a renguk er ngka kid el bes a governor, e di mlo start e melekoi a ikel meruul, e ua se sel party a inauguration a diak bo er ngii el bulau. E betok a ikel ureor el masech a mo melemolem er chelechang. Omuchel me a kumes er ngii e ng ungil. Sel ikel ngerang a diak a sebechek el molek. Ak mlo er a kemeldiil a masech me a mla er a hospital e ng di kurrenges el uasei ng dirrek el kmal mlo ungil. E a Kambes a mlo, a kuk sebechem el ouchais er sei, ng di dirrek el se, dirrek el sils a uchetemel a llach er a Ngaraard. Dirrek el ua mlo klou el ceremony el ngar er ngii. Ak di ouchais aike kid e kuk di mo euid a blai el urael. Diak, ng diak, ng klou el subject me ng kede, bo lsebeched el mo ngederuurt el mer ngii, e kudersii a olkiung el eko er a udeleuilt. Oi, ng diak, kmal mesulang, Joel, e ngak a ak dirk melemolem el ngar er a tekoi er a government, e ng di kora tekoi el soak el kmal mo omelekoi el kirel er chelechang, a kirel a cheldecheduch er a delongelir a rechad el mengetikaik er kid me a rechad er a beluu. Le kurrenges er tia el tekoi er a COVID, e ng klou a kumdasu e ng klou el tekoi a kumes er ngii ng uai a bla el telkib el ngesonges me a lechub e ng mle mechitechut er a rechad el ngar er a executive branch el oungerachel aika el ureor er a tekoi er a COVID, me a president er kid me a rechad er a beluu. Me a uchul me ng kmal mlo klou a question er a rechad er a beluu el tekoi a kmal mlo medakt. A kumdasu a communication a dimlak el sal ungil, me a lechub e ng diak el sal transparent a tia el tekoi er a tia el COVID. Me ng betok el chad a uai el bo el accuse me a lechub e te mo emotional el mengedecheduch er a minister er a health el uasei, kau a diak enough omelekoi, di melekoi a excuse. Sei kid a clearance. Ng di kumdasu e ng dirrek el ak msa credit a minister a diak el ngerang, kmal dimlak el ngasech a rengul, kmal di mengedecheduch el kirel, ng di sel mlo chitirir a rebebil er a rechad el clearance, tir a ua lolekoi el uasei, ngera me ng ke oba klisiich er a tekoi er a hospital e a dolekoi el uasei mnges aika el rolel a skoki me a ngerang e ke kmo uasei tia kuk ngar er a ta er a ministry el diak el. E mera el ngar er ngii a clearance el melekoi el ua el dilu el uasei, telebengel a omerolel a skoki el mei er a Belau a diak el sebechek el di ngak e credit. E sei kmal mera el tekoi. Me a uchul ak melekoi el uaisei ak uasei ng kirel a communication el mo telkib el bleketakl. E merekong e diak de sal mesaod a a history er a tekoi me a ngera el kede orrenges er a everyday el brief er kid. Me ng kired el kmal di address er sel question, me ng mereched e merekong e a rechad a mo mesubed a rengrir el kirel. Ak mesa credit a President Whipps, le ng dirrek el uai a di el beches el melekoi el uase ng diak. Kede bek el chad el kaiuedasu er a bek el cheldechuul, me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuem el molekoi me dodak a uldesued el bek el chad, e de siik sel mo ungil er kid el rokui e de move forward. Engdi tia kid e Kambes a klou el tekoi el diak er kid a uchul me ng diak el sal sebechel el melekoi a tekoi e bo el satisfied a rechad. Ak kuk omes er a tekoi er a Merikel e tia el COVID a dirrek el bla bo el cheroid er ngii a rechad er a Merikel. A rengalek a te mo er a skuul e ng diak, kede oumask e ng diak, kede mo vaccine e ng diak. E le tia el tekoi a dirrek el losaod er ngii sei. Ng di kid a diak desal el mo bleketakl el uasei a uchul me ng mlo er ngii a rakt. Ng mlo er ngii a omerolel a skoki el dimlak de terbengil a uchelel, kede kilengei el open er ngii. E sei kid a ulak melekoi, ak remember sel leadership meeting el mla er ngii, el mla er ngii a debate er a sei, kede melemolem el mechei a skoki el ngar er a Guam me ng mei e ng diak. Me ng kora mle betok el chad er a beluu a ua el tilobed a uldesuir el mechas a mlong, me leko uldesuir el kirel tia sel ngar er ngii sel meeting. Me kede kora dirk mengiil er ngii, e ngii a bo el tutau e ng tuobed a newspaper el uasei tirke el merreder er a Olbiil, me a Ibedul, me a Reklai, me a president a mla sain er a babier el uasei le mei a skoki. Me ng a kulekoi er ngii el tekoi a sei, ng locha kirel el mo er ngii aika el information e Moses, kemiu el chad er a news me a rebebil er a rechad el involve er tia el ureor, a ngii di el tekoi el mo kirel a rechad er a buai. Le bo er ngii a telkib el omesuub el kirel me sel dolekoi e dedu me ng mo er ngii tia el tekoi, el sebechel el mo er a rechad el oungerachel er ngii el uasei, omesuub er kid a ochotii el uasei, tokubets me a derengel a rechad er a Belau a sorir a lemei a skoki er a lak lemei. E sei kid a kumdasu a rechad er a beluu e Moses a mo telkib el reserve a comments er tir me a criticism er tir le te mo medengei el uasei, ngak a kuk di ta er a melekoi a ikel soak, e ng di majority er a rechad er a beluu a kmu el mo ngerang. Me kumdasu e ng sebeched el mo chelellakl er a ikei. E le a kurrenges individually a rechad el ngar er a Merikel a even e ng comment el mei er aika el problem er kid a rechad er a Belau. Ng dirrek el chad el ngar tiang a dirrek el mo kesib a rengrir e melekoi el mo ua se kom kuk ngar tiang, diak mngar tiang, diak mngar tiang mo saod er kemam. E kemiu a di ngar tiang el meruul a ikel somiu e tia el beluu a kemam a kiei er ngii me ng kar er ngii el kiriu. Sel kumes e ng problem er a communication er a delongelir a ua ikel lolekoi a Idung el uasei, ng telkib el mekngit me a lechub e ng chelechidel a communication er a obis er a president me a rechedal me a rechad er a beluu. Me a uchul me ng mo er ngii a betok el rraurreng. Me ak di kmo ikei kid e kuk kmal di uldesuek, di sei kid a kora analysis er ngak er a kurrenges aika el mondai. Ia, ng soak el ngar er a osisiu. Topic el osaod er ngii a wilter. Le chelecha a case er a COVID a mla soiseb er a beluu. I see. Mla mo start el imuul el mo er a rechad el tir a mla er a beluu. E ngii a before, ng blechoel di ngar er a border, e. Ng di ngar er ngii el passenger a skoki el mei, e kede metik er ngii el positive, whether ng historical, ng asymptomatic, ng active case, e kede nguu el mo er sel quarantine, me ng ngar er ngii. Di chelechang ng mla er isei kid el mo, mla mo, me chelechang ng ngar er a delongeled er chelechang kid a ngar er a Belau. A di kumes er ngii el bai klou el issue, chelechang tia sel domes er ngii a rechad a ngar er ngii a dakt, ngar er ngii a klou el sebekreng, me a rechad a kesib a rengrir. Tia el me tmuu el mei er a delongeled. Le ng a kumes er ngii el uasei, a dirrek el ta er a uchul tia kid el tekoi a sel kuk communication el er a ngar er a health, Ministry of Health el mei er a beluu. A kumdasu e se dirrek el create er a rraurreng, sel confusion. Le ng Ng ua tia kid. E kede omes er a rechad el mesaod er ngii me a rengar er a Facebook el mesaod er ngii. Sel tirka el ngar er a Ministry of Health, a sel report er tia el rakt el mei er a beluu, e ng ngar er ngii a teletelel a report er ngii. El tiang a common practice el CDC a ousbech er ngii, me a bebil er a World Health Organization me te ousbech er ngii. Me kid a rechad er a Belau me kede ousbech er ngii, le ng diak bo de ngodech kid me a rebebil er a rechad er a beluu. Me ng kmal di ungil. Sei kid el reporting a requirement, a sel lsekum kede oker er a chisel tia el secher, e te nguu sei kid el reporting, el nguu el report er ngii el mer kid a rechad er a Belau. Ng diak el necessary el uase tiang a ng kuk ungil er tir a reporting el mo er tir, ng di kid a rechad er a Belau, ng diak losisiu. Ng kuk ngodech a understanding er kid a domes me a dorrenges me a domtab er ngii el teletael el mla duch er a beluad, el ngodech er aika el tir a report. For example, sel dedu el uasei, tia el case a travel related. Okay? Even though e ngka el chad a secher a mla me tmuu er a delongeled el ngar er a hang er kid, for example, e ng di ngkang a lsekum losmechell e ng mle close contact er a chad el mle soiseb el mle traveler el mei, e te consider er ngii el uasei, ngkang a travel related. Me a sel bo el dulu uaisei kid e mo er a rengud el uasei, mo lebo ngkang kora mla mei er a, tia el rakt ng kora mla mei er a beluu e mla secherii a techang e mekerang e kuk di travel related. Me aikang a di terms, e. E ng di rechad er a beluu a bo osiu a rengrir el uasei, kemiu ngera me diak di bleketakl el kmo er kemam el uasei tiang a mla tmuu er tia el ngerong, for example, e melemolem el uasei ng travel related. Me te kora mo omdasu el uasei ng ngar er ngii a llach el lodengei el diak el. Oi, me tirang, ng ua el uasei, me a kora oba tia el mengeroid er ngii e diak somiu el dulii. Me a sei a chimo. E a chimo er tia el reporting a kirel el uasei community transmission. El a community transmission a lsekum kede ngar tiang e a ta er kid a mekiis el mo positive, for example. Me ng mo er a hospital e tir a tirke er ngii, me a rekoi diak a sebechir el trace er ngii el uasei ngkang ng ngiluu tia el rakt er kid. E sei kid e tir a consider er ngii el kmo a community transmission. El a sel kid a rechad er a Belau sel lebo er ngii a ta er kid a se community el mo smecher. E a rechad er a hospital a diak el dulu uasei ng community transmission. Me a diak el dulu uasei ng local transmission. Te uasei ng travel related, e te mla trace er ngii el uasei ngkang a ke mlo smecher e ke mle close contact er a case number 1, e a case number 1 a close contact er ngike el mle case number 2 el mla er a Guam el mei. Me ng sel bo losaod el uaisei kid, e tia kid a exactly e ng report el oba el report er ngii el mo er a CDC. For example, sel a rengar er a government a every year te meruul er a sel performance evaluation report er tia el budget er tir. E sel ungil me ng ngar er ngii el template el chad er a Ministry of Finance a nguu el mesa er a bek el agency, e te nguu el mo mesa er a administrative officer, tirke kid, e me te kora mo start el fill er ngii. Sei a reporting el ngar er ngii a guidelines er ngii me a template el tir a ousbech. Ng di sei kid el report a diak el tobed el mo er a rechad er a beluu. Le ng diak el chad er a beluu el oiuii bo understand a ngar er a chelsel tia el report. Me kede nguu el mei e kudmeklii el uasei ng ua tia kid a obis er a, for example, a EQPB a ngerang me a ngerang a mle programs er ngii, ngerang a ngar er ngii a mle program er ngii, ngerang a ngar er ngii a carry on programs er ngii, el ungil a udoud, me aike kid el rokui el terang tia el udoud bo er sel lebong, e ng kirel mo oltaut aike kid el tir a mle commit el uasei aika kid a ki bo mo kldmokl. Sel report a melekoi el uaisei. E sei a kuk di report el mo er a finance el omes er ngii er tia el program me aika el udoud bo el tir a orrurt. Tia el report er a CDC mo kmeed el uasei teletelel. Ng kuk di te kuk meklii el mo er a CDC el ousbech aika kid el technical terms. Ng di sel debelkid a Belau, e a kede bai olengit er tir el uasei, me ng bai mrellii sei kid, ng diak a rechad el oika. Ng bai er tir a mle kuk report er kemiu el mo er a CDC, e mrellii a ileakl el report el mei er a rechad er a beluu el uasei, oi, ng ngar er ngii a case el mla duubech er a high school, e ng chimo el ngalek er a skuul a mla mlo smecher, e ngka el ngalek er a skuul a ngar er ngii a retela el close contact er ngii. E ngii a mededaes er a rengrir a rechad er a beluu me a oderengesir, me te kora mo chelellakl a rengrir, e. Sel dua sei ng diak ngka a travel related, e kmal diak a, bai kmal mengal mo ngmasech a rengrir a rechad er a beluu. Me ak kumes el uasei, ng dirrek el di ua, ng kora di kekerei el tekoi, ng di lak bo doruul er ngii el mo uaisei kid, e de nguu el meketeklii el mo er a rechad er a beluu, el already er aika kid el kora reporting guidelines er a CDC, e ng help er a understanding er a rechad er a beluu, e sel bo understand er a tekoi, e ng mo chelellakl a rengud. Kede mo calm. Me ng sei kid a kumdasu e ng bai sebeched el kudmeklii sel dongedmokl. Ng kambesa e di kmeed a comment el kirel tia el ulemdel. E lak kurrenges, kmal orrenges a conference er I mean, a talk show er a president me a ministers er ngii er chelecha el tutau. E ng dirrek el ngar er ngii a rechad el uasei, e tia a confusion, even a rechad er a Merikel me te dirrek el melekoi a kodellel ngike el toktang el Fauci. Doctor Fauci. Oi. El uasei ka mla mekodeterir a 5 million el chad er a Merikel er a tekingem a uchul. Me tiang a diak di el problem er kid el chad er a Belau. Ng kired el dirrek el mo medengei, omko te mesaod er ngii el bai uaisei. E a rechad a mo mesubed a rengrir er a di repeat er tia kid el format el molekoi er ngii el diak, e ng diak bo satisfied me a uchul e te mo melekoi a betok el tekoi. E ngii a tirka el meruul a kid el chad er a Belau, me tirka el oureor el mo er kid a ua irechar el molekoi el uasei te follow a ikel instruction el tuobed er a CDC me a World Health Organization el uasei tia kid a teletelel a provide information el mer kemam. Me sei kid el report a ua ikel molekoi a kired el rullii el mo alter er a mentality er kid. I see. Me ng mo telkib el beot a dosuub er ngii. Le kurrenges a comment er a ta me a ta el mo ngar er ngii a ta el chad el uasei, ngike el toktang er a Merikel el mle mo mengedecheduch er kid a mo uasei, tia el rakt a sebechel ngar er a bedengem el okedei el klebesei. Me sel dul uaisei e bla bo lsebechel a ta er kid e tirka el chad er a beluu a omdasu el uasei, ngike dirk oba tiang, me ng diak el kirir el nguu el osmerii. Te mo melekoi a betok el chedechedelel. Me a lmuut el tang, ng ngar er ngii a rechad el olekel el uasei, aki dilu er kemiu el kmo lak el meskoki kemiu a otungii. Se tekoi el kirel a dirk sebeched el torbengii. E le ng ko, ikel molekoi a mera el tekoi. Ngka mla, kid a mla mo smecher. Me doureor el kirel a mla mo smecher. E a dorrobed er a chad el mei el smecher, e ng too late, e ng mla tmuu er tiang. Me a lak a bo lak lorael a skoki, me lak el mei er a chad, me kid a di smecher, me ng mo smecher. Ikei kid el kora a rikuts el lolekoi a rechad a kumdasu e ng mo ungil a administration e a ulak pasak mesa credit a Surangel. Ng uasei, lak mo rrobed er a rechad el melekoi, chititerir el lolekoi, e kid dorrenges aika el tekoi el rokui e bo dodengei el uasei kid a change el diak. Ia, me a lungil, ng di a kumdasu e sei kid a elii a kurrenges er a minister me a rechad er a EOC. E ng te kmal mlo bleketakl el uasei ng diak a belkul doruul er ngii er a airport. The incubation period a locha 4 days. 2 to 3 days, e te Omicron. Te mla test, e a lemei ng diak a belkul test. Me ke mei er a beluu, e ongeua er a klebesei e te mo test er kau e ke sebechem el nguu a pass, se kmal mlo clear a statement er a minister. A tutau a kmal mlo clear a statement er a Surangel el uasei, because e kmal betok a tekoi el molekoi, e ak mo test er a airport. Hal, kid a diak dosaod er a tekoi el dolekoi, kid a mesaod er a klungiolel a health er kid. Me tiang just because e ng kede melekoi e ke mlo, ke change er tia el llach. Sei kid a ongeru. E a rechad er a Belau el rokui a mla mo medengei el uasei ng mla er ngii a rengalek er a high school el mlo positive, me a lechub e te suspect, me a lechub e te contact. Me a rengalek er a Head Start, me a rengalek er a skuul er ker, a Belau el rokir a mla mo medengei, e a rechad er a government a sei, e me a kluk er a 9 el klok e ki bo mo ouchais er kemiu. You know, tiang a Sei kid a kol. Sel lemad a chad e te tuobed el nguu a olkiung el uasei, ng tautediu. Tia el mlo er ngii er a elii, e tia a tautediu. Te kired el kemam e kemam a confused, I'm so confused. Le ng a sensei a di bleketakl el uasei, a lsekum ng diak kom mei er a skuul, e aki mo suspend er kemiu. O, ko mo absent. Come on. Tia el rakt a diak di el tia kid el obis er a EOC a mesaod er ngii. Me kuuchais er kemiu, beluulechad el rokir a mesaod er ngii. Bek el blil a ngar er ngii a TV er tir. Bek el chad a ngar er ngii a Facebook er tir. Me ng betok a information el dengai. Me ngak a bai question er ngak el uasei, kede oumera er tirka el dengar er a Facebook, kede oumera er tirka. El a sei kid a mla mo telebid er a delongelel. Diak, a kumdasu e ng kmal, tia kid el otebedel a chisel tia el rakt, tia kid a mondai. Create a kumdasu a kmo te kmal, tirka kid el oungerachel. Sel di duubech er sei kid el sils, e te mei te mo klebesei me otereklii a klemerang me aika el mo ngar er ngii a otobed el announce, ngii el mo tudakl el uasei ng di ungil, ng di kirel el ulterekokl el chad, e le ua tia kid el tekoi a, ng kirel toktang a mo mesa ouchais er tir. A teletelel el uasei, tiang a teletelel el mo domerang le last week e mle four e chelechang seven. Ng diak el last week. Two town. A Idelis e ng mle 4, e a Eli e ng 7. E ng sebechel el lmuut el mo er bab. O, me a question sei kid a sei, tiang milkerang e sosok er a teuang el mo teui. E a klukuk er chelechang e kuk sosok el mo teui. Uaisei. E a result er chelechang a dirrek el tobed. O, tia bo ko. Me a question a uasei. Kid a ngar er ngii a retelel el kid, te se mong e medengei kang, e mla ngar er a tirka el tedei el meklou el toktang, certified el MD. Ngera me ng diak nguu a ta er tir el mo, tir di kuk di me tia kid el mo tuobed el mesaod aikang. Me sel bo ltuobed a minister el mesaod, bo ltuobed a toktang el mesaod. E kede mo medengei. E lak kom mesaod a Merikel. Tia kid tirke el teru el toktang a Merikel, tirke a kabelment er a Merikel el mesaod er a bek el sils. E take turn el mesaod. E kid a kmal ngar er ngii a toktang er kid, sel lemereched el mesaod, e ng mo kiei. Me a question a uasei. Ng mera el kede smeriid a beluu er a rak, e ng ua smeriid. Me a kuk ngoi tia kid. Tiang a kmal simple tekoi. Kede smeriid tiang. El remain close, e ng kede close, e de check er tia el beluu, bo test a rechad el rokui me bo dodengei el uasei. Tiang, ng di ko breathe, a lechub e sebeched el mo medengei el uasei, te telang kung me sebeched el control er ngii. E a lak el uaisei kid e ng a telkib el meringel a tia kid el test er a skojo, e de test me a lechub e ng ua de osmerii e ua close. Alii. Check er ngii. Ngak a omdasu el uasei. Last el subject er a COVID. O, omdasu el uasei a ungil solution a lebo er a rechad er a beluu. Tia kid el kulekoi er ngii el uasei. Ng ngar er ngii a chad el mle call el uasei. Kilo ng diak mlet er a skoki me ng ngar er a Guam el mei, ng diak a rodech er chelechang. Se mera el tekoi. Ng kuk uldesuel el uaisei, se mera el tekoi. Le ng kede mla admit el uasei, ng mla er a outside el mei. Me uaisei, Kambes? Okay. Engdi se mla past el tekoi. Kede mla mo smecher. Me ng bai kired el leadership er sel taem a mle allow er ngii. Me tiang a mla mo mlo policy er sel taem. Me chelechang ng kirir el sekum ng ngar er ngii tia el problem er a beluu. E ng kirel sel lolekoi er ngii a Surangel a kumdasu e ng effective way. Ngak a kuk omdasu el uasei, a rechad er a beluu tia a kirir el decide. Ng ungil el di meeting el leko ng mo er ngii a leadership meeting a kurrenges er a leko Monday. Ng tilobed a ngerir tirke el mla sel sio. Me le bo el decide el uasei, le ng diak a ikakid el information, ng kirir el uasei, te tela el basent er a rechad er a beluu er a Belau a sei bo lemetuab a skoki el ua ikel molekoi el mo sei. A kumdasu e ng diak lungil a di kuk lluut el uasei, ng mo meterob e ng di merael, e merekong e ng di ngar er ngii a complain. Me sel bo longedecheduch a chad el odengei el uasei ngak a di ngak el taem e ng locha ak kubeterir tirke el 10% el sorir a lemei. Le ngka a dotelmor tia el tekoi el uasei, te ititerir me lemei el ngeleked me a lemad e lemad el obengked. Ng uaisei, ng diak. Ng di chelechang a kodall a mla mad el ongit, ng di kid el mad. Ng diak, ak uasei. De lmuut el mo er a origin el uasei, a president el dura el chedal me el check er a beluu el uasei ng ua ngera temperature. Top toys a kmo uasei, smeriid me bo lak a skoki, a dang mekar. Di, Kabong, kabong. Di chelechang a ngar er ngii a reservation er ngak er ngii. Kabong. E tia kid. Sel lsekum kede mo gauge a rokui el public issue, lokiu, lo gauge a temperature er a beluu el uasei a majority te ua ngerang. And you know, there's a tyranny of the majority. For example, a lsekum ng a rechad er a beluu a sei, a majority a sorir a di mo open el aikid el record a sei, ng ta er kemiu a COVID me a ta er kemiu a diak. E sei a kumdasu e ng kmal klou a bearing er ngii, klou a sel unintended consequences er ngii, el mo klou a ltemellii. A uchul me ng diak el sebeched, e plus, e kid tia el orrenges a rechad el call er a radio. Ng kmal ngar er ngii a point e te di tirka emotional. Me sel bo el bekiis el beluu el mo sengkio, e te ngar er a emotional level, e ng diak el clear mindedness, e merekong el bo el sengkio el olecholt el uasei, tia kid a ungil direction el bo er ngii. So, I have the reservation. Ng diak, ngak a kmal, ngak a oumera a beluu. And di for your information, ng diak el sebechem el ask er a uninformed me a information. Le tirka a uchul me kede omendai, ng diak el inform er kid. Te inform er kid er a day later. Ulekum me kede on top er a subject, e kede decide el obengterir. That's what I mean. Early enough el deruul aika el tekoi. A ulak melekoi el uaisei. E a omko sel leadership meeting el mle allow er a flight me ng mei. A mlo er ngii a tekoi el uasei, Kid el chad er a Belau a di ng kid, total er kid a, tela el basent er kid a sel lemei flight. E a lebo er ngii a telemall, e a kumdasu e ng dirrek el ngak a individual e kumdasu el uasei, a ta uldesuek a mle ungil, e ng di kumdasu el uasei kemam el rokui el ngar tia el beluu a tia kid a delot. Lotireklii a llechul a tekoi er a democracy el majority rule. E ng ngotelkib el beot a dolekoi aike el tekoi el uaisei. Ngak a diak kulekoi er a mla dubech el tekoi e bo de correct er ngii el uaisei, le ng diak a beluu. Ng diak, me ng tia a last statement. Ka me te kuk tebol sel subject er kau, Ngirmang. O, ak, diak mluut el mo touch er a COVID. Oi, ak uaisei, ak melekoi aika el previous state. E a tia kid a uchul. Kede ngoi kid el mo er a 1981 el mei. Aika kid el state, ak mo remember. Aika lemuchel a government er ngii er a 1982, 1981 mo 1982. El ulsiseb er a government el oeak a sengkio, a governor, a government el oeak a ulderid el llach el oeak a siukang, e a rechad a mo obis. A uchul me a Irrai a ulemuchel el di mle rubak a, e te mekiis a rechad er a beluu el meruul, e mo er a sengkio a rubak a tuobed el di mo advisor. A Ngaraard a ulemuchel el ngar er ngii a Secretary of State el rurt a government, e a rechad er ngii me te mo ngodech. E rullii, e chelechang a mo er a House of Chiefs, me a Olbiil, a elected el Olbiil, me a governor, e a governor a sebechel kuk, lsekum ng meruul a tekoi el mong, e tir, e ng sebechel kuk rullii sel soal, e ng ulemesterir a rubak, a lsekum a rubak a kongei el mei, e ng sain el mo llach. Me ng kumes er ngii el dirrek el soal. A Oreor, a rubak a uleba government. E tirka kid a government a techall a mo meruul, me ng mo er a sengkio, me chelecha kid tia el ulemes er ngii a Idelis el ngar er ngii. E kuk, e a rubak a kuk tilobed, e ng di kuk chelecha a rubak a kuk mla mo ileakl, e kuk omes el dilubech er a elii. A ochedal a kot el merreder el mla mad, a uokichim el mo er tia el blil a rubak er a Oreor, e take over. Coup d'État. O. O. E nguu el uasei ngka kid a rubak er a Oreor el merreder, Oreor el merreder tirkang. E tirkang el bebil a rubak, a kuk mla mo, te mo er a restaurant er a elii el te meeting, e kuk diak a sebechir el mo. E ngii a mla take over, e kuk diak a sebechir el sils e ng dirk merreder er ngii, oumera er ngii. Ng di sei kid el sel bo domes, aika el government. E sel bo domes a mondai er a Oreor er chelechang. E ng mle llach el mle ungil sel government el mle er a Idelis, el oeak a sengkio. Me a mle ungil. E a sikal tekim el okemam, e ng di me a mle ungil. E ng di tia el government a Oreor el oeak a siukang, e elii kuk olbikai. Me chelecha tia kid el chelechang el uasei. Tiang mekerang er chelechang. E se government er a Beliliou el dirrek el, oi. E kuk mla operate er tia kid a, tirke kid a kuk ngar er a court er chelechang. Me a question er chelechang a uasei, aika kede di mechei, tia el teletael el omes, tia kid el program, kede mla melekoi er ngii el betok el taem el mei, e aika kmal affect er a klengar er kid. Me ng especially ua tia el case er a Oreor, kid a 80% a Belau a ngar er a Oreor. Sel bo er ngii, e ng ngar er ngii a rolel el mesois er a, me ng kmal uldesuel el tekoi, el a dirrek el ua kulekoi er a rolel a rak el uasei, chimo er a tekoi el a kired el mo omes er ngii me, e kudmeklii, smeklii me ng diak el uaisei, me tia kid el tekoi er a sengkio el bek el erung, e el buil el ngar er a sengkio er a beluu er a Belau, we got to stop this. Kired el mo stop. Me ak kumdasu el uasei, kmal tekoi, klou el tekoi, e soal me aike el government el dirrek el ngar er ngii a rubak el ngar er a chelsel, a dirrek el mla mo start el ngar er ngii a mondai er a chelsel. Me a klou a bebil a mla klou a mondai er a chelsel. Me a question a uasei, ng ua tia el case er a COVID, aika mondai a er ngii, el omes el dimlak er a irechar, dimlak er a 50 years ago, dimlak er a 60 years ago. Me domes e de smokl aika, e di ta el rolel a kired el mo kasoes a ngerang, e ku, me tirke el chad el ngar er ngii a ngerechelir, a diak lolak, oi. Diak lolak, le kuk tekoi a mederir a, me at least, me kid a bai a beluu er a ikel kuk klisiich el ngar er ngii me a kuk, so di tiang a semekl. Diak a sebechel el di beluu tekoi a mederir a kirel. Ng diak a doltirakl er a Constitution er a Belau. E tia kid el domdoud er tir el ngar er a House of, Traditional. Ng diak, Council of Chiefs. Council of Chiefs. Tirke a udoud er a ududed er kid a a remengereker er a bek el sils. Le ng soad a lolterekokl er tia el siukang el diak el mekesakl. Sei a urerir. A kumdasu a kempo kmu tir el uasei, kemiu el omtechei a siukang el merreder er a Belau el oeak a siukang a mo er ngii a obis er kemiu me kom ngeluolu el protect er tiang. Le tekoi er a kempo a sei me ng diak dechelir, me kede ngesengesir a telkib er ngii. Se kired el, se urerir tirka el ultudoud er a ududed. Ngike el mechas er a Melekeok a se denguu el mer tiang el uasei, isei a uchul me kom mla mo udoud er a ududir a rebeluu. Me chelecha el taem a kumdasu e ng kirir el correct er ngii. Loeak a public meeting me a lechub e ng te mo kldibel e rullii a meeting er tir e ng me tobed a tekingir a rubekul Belau el uasei, a Bilung mistake, ng correct. A Rimou mistake, ng correct. Aika kired el, just imagine aika el bebil er a beluu. Just imagine aika el bebil er a beluu er a Babeldaob a le Ngiwal a mla dechor er ngii. Just imagine a lorael a odal a uong el mei er a sengkak kid e lak mo uong. Oh, uaisei. You know, e ng locha diak a ngerecheled er ngii me a ngerang, di doltirakl er a tekoi er a kempo, e tirka kirir el make sure e tia el tekoi a klungioled. Le a kumes e tia el teletelel a beluu er Oreor, e ng diak a klungiolir a rechad er Oreor el kirel. Le 9 a defeated e a 1 a mla win. Ng mekerang, kede se kumdasu e ng, ak di lmuut el stress er a issue er a uasei, kemiu el rubak er a Belau el kldibel er a obis er a kabelment el ngercheliu a olterekokl er a tekoi er a siukang me a president a diak el chedur. Sei a urerir. Me please me correct er ngii, a lsekum ng diak el correct er ngii, e a lifetime er kid, e tia a mad el mo diak a chad el oungerachel, mo diak a chad el mengetmokl er ngii. Sel kumes er a remekekerei el chad er a Belau, e ng mla mo betok a resorir el amend er tia el kempo el oltobed er a rubekul Belau me aika el state government, el mo diak el ngar er ngii tirka kid el ng, te di olab a rengrir el kung. Diak loltirakl er a uchetemel a llechul a Belau. Ka mera, a rengeleked a ua tirka el oureor, tia me a rengeleked a kmal diak lomekerreu. Exactly. Ka mo kmal mo er a rengrir el diak el tael. Di kmal melekoi tirka el meteet, melekoi tirka el meteet el uasei. Uasei, e kuk ngera me kom kora osisechakl me kom mesaod er tiang, kom medmud me a kikai, ng di kuk di mo saod er ngii a mo saod. Ng mla mo kirel mesaod er kemiu, le kom mla mo obis a buai, e mla tax er kemam. Exactly. Sel taem sisiu tiang, diak el sebechem el ua ikel sel tekingel a Riung el uasei diak el sebechem el, oi, el kuk, soam el team el di ol. You know, ng kirel uaisei me ak uasei, ng kirel mesmechokl e tia lak e ng kede opriid, e remiid, tia kid el siukang er kid me a uldesued el rak. Ka bo udeleu. Ng diak a kurrenges er kemiu e kom dirrek el obes a bebil er a tekoi. Tia a bla de test er ngii me ng mla mo er ngii a report er a kort el uasei ng diak el sebechel el oureor el uaisei. Me uaisei ng diak. A ngerang. Tia el tekoi er a klobak el mo soiseb er a democracy. Tia kemiu a rechad er a Oreor me kom mle test er ngii. Me ng ua uchul me ng ulebil mo uaisei. A da, ng di ulebil el oltirakl a uchetemel a llach. Ng dimlak lobil el oltirakl a siukang. Ak meskau se kid el ikal. Ng diak. A uchul me ng ngar er ngii a obis er tir, ng llechukl er a kempo er Oreor el uasei tirka a doltirakl a kempo e tileakl el obis. A le ng dirkak a merangsang. Aike el llach er a bek el state, a lsekum ng diak a cheleuid e kambes, a mo er a office er a Attorney General. Me uaisei? Uaisei. El kirir el omes el make sure e ng diak el conflict ngii me a national constitution. Le constitution itself a national a uasei, ng diak a state, a rokui el state a sebechir el meruul a constitution er tir, e ng di diak a bades er a chelsel aike el loruul el mo conflict ngii me a llechul a national governmental constitution. Me uaisei ng diak a mo sei. O. Me ng kirel a Attorney General review ikei. E merekong e dimlak el meruul me a lechub e ng dimlak el terbengii a constitution. A rubak a bechal, a lsekum a constitution er Oreor a kmo uasei a rubak a mo member er a legislature, e ng Attorney General a sei tia mla metemall el tekoi, ng diak el kirel el uaisei. Ng di sebechir el advice, e diak el sebechir el mo member el vote el okerang. Le constitution national government a sei, a rechad el mo ngar er a udoud er a buai a kirir el mengilt er tirke el chad er a buai. Me uaisei. Ng diak, el subject a kmal clear. Unfortunately, ng mla mo ko a rak el diak a chad el challenge er tia el tekoi er a kerrekeriil. Sei kid a bai. Me ng mla soiseb er a, mla soiseb el meremel. El mo, e mla mo di tir el bai kautoketok er a delongelir. Me uaisei. Ng mla mo diak loltirakl er a uchetemel a llach. Te mla mo di tir mesaod er tir, me sel, kede di mo er tia kid el case el ng. Ng front page er a Tia Belau a kuk el mekired el mesaod er ngii. A lsekum a remechas a question er ngak a diak sal sel uase ng ngar er ngii a authority er tir el impeach er kau a rubak. Se diak kudengei el uase yes or no. A bai question er ngak a uase, ng sebechel el di impeach er kau a tmuu el mo rubak? Aika bebil er a tekoi el kired el mo medengei. A rechad er a Belau a ngar er a mo kambes a mle mekngit a teletelel a klengar er kid, le aika di dosuub er a blid. Diak dosuub er a rael. Me ng ngar er ngii, ak di repeat a tekingel ngike el mechas er a mle interview er a historian el uase, diak dosaod a tekingel a obliil. Ng di mla mo diak el tekingel a obliil, aika tekingel a kabelment er kid. Ulekum di tekingel a obliil e ng kmal kelel bo ngered er ngii el tekingel a obliil. Aika tekingel a amt er kid. Tirka sel bo el kldibel a kabelment er kid, e te bebil er a btengchel tia el kabelment. Kid tia el ulemes er a kabelment er a beluu er a Ngaraard. A governor er a Ngaraard a locha di mle 25 minutes el longedecheduch. E ngii a mlo mengedecheduch a Reklai me a Maderangebuked, e ng te part er tia el system. Ng mo diak sebeched el uase kemiu a diak part er a system. Me ng kirel el oltirakl a tekingel a siukang a me soiseb. Ng diak el sebechir el di olab a kata er kemiu el mo diak el, a siukang a mad. I can say el uase a siukang a mo mad. Diak, hale di bo ko, last subject er a tekoi er a siukang. Ng ngar er ngii a comment er a Kambes. Oi, hale bo mle Kambes. Ko er ngii el uase ng sebechir a mechas, sebechir el olis, ng uaisei. E le tia a uchul ak merrelii, ak mla involve er ngii myself personally, ng mla mo betok el case er a bitang me a bitang. At least ng locha ngar er a lluich me a tang el case er a Belau el ak involve er ngii el uaisei. Ng sebechel a chad el sebechel el rubak, ng di lsekum a kebliil a olis er ngii, e te di melekoi el mo er sel rubak el uase, aki omekedong er ngii a rubak el mei er a blimam, le ng ngar er ngii a tekoi el ki bo mosaod. E diak louchais er tir el uase ng ngar er a, e sel lemei, e te cheldecheduch el ngar er ngii a mondai. Me ng kirel, e ngar er ngii a uchul e ng kirel mo ois, e a lsekum te, ng diak el mesok police er ngii, e te di send er a klel a chimo er a chad el mong, el uase ngka kid a beches el rubak. Ng di sel lebong a rubak a kongei. Kongei me a lechub e ng diak. E sel, di sel lsekum a rubak a mo er ngii a kmellel er a buai el klou, e a rubak a olis. Ng anytime el mo ois a rubak, e ng kirel ngar er ngii a uchul. Whether ng kebliil a oisul el ngar er ngii a telemellel er a blai, me a lechub e ng beluu a oisul el ngar er ngii a telemellel er a blai. Oi, sei, di a mada kmal clear. Kabo, kabo. Oi, ng di, a di comment er ngak a diak, sel, ng diak dosaod er aika el blai, individual blai. Kede mesaod er tia el cultural institutions er kid. I see. Me a meaning er ngii er a modern times. I see. E kemiu tia el mlo touch er ngii. Le kuk uasei. Sel kumes aika kid el me tuobed er a simbung me a cheldecheduch er aika el kora kort, me a mondai er a kort, a rua chutem me lmuut er a dui, tekoi er a blai. E a blechoel sel kot el ker el mei er a bdeluk a uasei, what does it mean to be a traditional chief in these modern times? Ngera el, does it serve a purpose? E le kid a, kid tia mla define er ngii el uasei, kede mla terka ngar er a chelsel aika el kabelment kung. Me ng locha kuk di sei, ng di, e le kemiu a traditional chief. Kemiu a lengar er ngii a sengul a blai me a kebliil e ke mo oltobed a subed. E sbadel a lsekum a rechedemiu a kuk melai er kemiu el mo olengeseu er tir. Me a lsekum mo kuk ngar er ngii a ureor er kemiu er a kabelment, e ke mo soiseb er a kabelment. Me a kuk di chetengakl kung el kom rubak el kuoll me te ikal. But other than that, e ngera sel de kora omes er ngii el kora kmal. For example, tia kid el, aika kid el traditional government, aika el institutions er kid. Ngera a response er ngii el mo er tia el COVID-19 kid a beluu er a Belau a ngar er a chelsel er chelechang? Ng ngar er ngii a nger er ngii el kirel sei? Me a lsekum, ulekum ngera me kede kora ketaut aika kid el ikang, e ng kirel ngar er ngii a nger er ngii. Hal. Kabo. Kid a di mle kid el ulterir tirka el rubak el mo osoiseb er a National Democratic. Oi, ng diak, a kusaod er ngii a sei, me ng kede lmuut el mo er sei kid el uldel a uldasu e merekong e omes er ngii el uasei, ng ngar er ngii a role er tir er a COVID. Violation er a Constitution. Hal, kemiu a mirruul er ngii a mle violate er ngii. Ng diak el kemam a uchul a ki omondai, aki ngar tia er eou el mla mesa el mo dame. Hal, e. Kom kmal mo ungil el rongesak el ng diak el soak el mo accuse er ngak er a tekoi, diak el mera el tekoi. A Constitution a kmal mlo bleketakl el uasei, le ng ngar er ngii a mla er a delongelam el uasei, bo beches tir a rubak me chir se ngii el mo diak dekesaod er ngii. Me ng ngar er ngii tirke el kuk ullab el mo er a tekoi el uasei, lak dolemall er a siukang er a Belau, le ng tia a uchul a A kabelment er a Belau a dimlak ngar er ngii el ulekiu tirka kid el rubak. Me a in essence a blo, a bla ksengkio el di es er ngii el tekoi a uasei, ng uai a blo el teblo kabelment er a Belau. Ngar er ngii sel kabelment er a traditional, me a kabelment er a democracy el okiu a sengkio. Me a traditional okiu a omelutk er a kebliil me a ikei. E a tekoi a di uasei, e becherei di le ngii el mo dissolve in time, el tirke el kuk mo majority el chad er a Belau el ngeleked el merael mei, di le tir el mo diak. Sei kid a mle eua el uldasu. Tia me a uaisei? Oi, me a uchul me ng mlo sebechel a rechad el sengkio el mo yes, including myself. A, ng di, e lak a. Ng di ka hal, ng di ka tebe. Tia kid a problem. Go ahead, go ahead. A kmal mesterir tia kid a kulekoi er ngii. Sel tekoi el ulsiseb er a rubak me te mo chad er a olbiil a mle kirel a AG me a lechub e ng ta er a citizens a mle mo chidas er ngii el uai kemiu e Joel mlo rullii a state er a Oreor me te mle declare er ngii el uasei a chiefs a diak el sebechir el mo soiseb er a legislature. Me a uchul me a Oreor a clean. Ng di tia kuk mla change el kuk di chad a mle change er ngii. Ng di de bo er a constitution er a Belau, e ng diak a mondai, omko te follow er a constitution, e ng diak a ika ikei. Ng diak, ng di soak el di clarify er a chimo er a tekoi el ng, sel tekoi er a kabelment er a Oreor. Ng dimlak a ta el judgment er a kabelment er a Oreor el uasei tia a unconstitutional. Ng di dilu el uasei a referendum a mla separate er ngii. Chad er a beluu. Chad er a beluu a mle separate. Se judgment. Dimlak el tuobed a judgment el uasei tia el rubekul Oreor el lorurt er a kabelment er a Oreor a unconstitutional. Ng diak. Te uasei ng diak, a rebeluu el majority a mla decide el uasei kede amend er ngii el mo. Ak di soak el clarify sei. Ng diak, tia a ta er a rolel. E ng di diak di el ta el rolel a mle uaisei. A Irrai a mle uaisei. Me a Ngeremlengui me ng uaisei. Oi, me ng di diak a Ngeremlengui a diak el uaisei er chelechang. Le te mle include er a bebil er a rubak el mo member er a legislature. Me sei kid a problem er a Melekeok er chelechang. Le a osengek er a Melekeok a ua tia kid. A rubak a lsekum te melemolem el member er a legislature er a Melekeok, e ng sebechir el oba tia el legislature a majority el mo er a relleng. Tirka el rubak, te rubak el mo sel kodellii. Me ng diak a rolel e bo el minority. Elected, elected. Di sei kid a kmal, kumdasu ngak me a Kambes a kmal ngar er a ngodech el subject er kemiu el terung. Oh. A issue er a klobak el ngar er a chelsel a state government a another subject. A issue er a uasei te ngerang a mo rubak me a mekera dolult er tir, sei a subject el ki mo saod er ngii. Ngka el rubak el Ngirturong, ngera process er a doba el mo Ngirturong? Ngera process er a di impeach er ngii? Ngera process er a di replace er ngii? Aike kid a kumdasu e ng mla mecheuid. Tia el, er sel state government a ta er a issue. Tirka kid el rubak a kumdasu tia kid el, le ng diak mobes. A Oreor a one time, e te teru er a Iung, teru a chad er a Berkesoaol, teru a chad er a Chemai, teru a chad er a Ibukel, teru a Espangel, teru. It's diminishing because sei kid el process el lak ngii tirke. Tia el mera government er a another politics movement. Di sel llechul a siukang el sel bo dekldibel. For example, a debo dekldibel, e te uasei ngka kid a mo rubak. E a uchei er a dedu ng mo rubak, e a chimo er a rechad a le di bo lodengei er a ngalek er tia el blai el rokui. Ngar er ngii a ralm el mo lak ngii el mo er ngii. Diak di sei kid a mellomes a rengul me. You know, sei kid a kumdasu e ng mla metemall e ng, tia kid a ngar er a front page a, is the most confusing part er ngii. Sebechel ngka el mechas el di mo torudii tia el klobak e uasei ngak a merreder. E la sel ta er a mondai. Sei kid a bai issue el kumdasu. Ngka a mla udoud. Melekoi er ngii el mlo merek a governor, ngka a mlo meskak a udoud. E aika el udoud el lolai el harau er ngka el telul a HOTL, a udoud er a buai. Se understood. Se understood, se diak el siukang, se ultuil er a rechad er a llach el uaseng. Mo tirakl a llach, ng diak. Ng di sei kid sel uchul me ng klou a ultutelel el mo terrekokl a rael el rak ngii. Exactly. Ngka el rubak a ikel lolekoi el uaseng mera, kid a mera el ngar er ngii a klou el government el mera. A ngar er a mo dimlak a democracy el tia el ngar er ngii, el me lmuut er a rirellii a kempo. Me chelechang me a rengim te blo el merael. Ng di tia el democracy er chelechang a mesisiich, le ng olab a tia el bulis me a udoud, me a bos me a rokui, me ng mesisiich er chelechang, e se mo subelii. E tia el kuk chimo er a government a di ngar er a bdelud e merekong. O, kede kuk di oltobed a suld er a chelsang, ua ikel lolekoi a Kambes. E mo dirrek el ta er a kmal ngerechelel a rubak a oltobed a chutem el mo er a, mo omeruul a delengcheklir. A ngerechelel a rubak a mengkar a besiar a ruchellir. Me a remeteet a omekar a remechebuul. Me a remeteet a bo lebeluches a rechad, e kemam a lomekong er kid a remechebuul e kede mei, susuan a remeteet e ng mo diak a chad el me touch er kid. Me a rechad el me mo touch a mo remeteet. Ng mla mo diak el uaisei. Uaisei. Ng mla mo diak el sebechel, ng mla mo clear el uasei. Ng diak el sebechir el ngar tia kid kuk beches el government el oeak a sengkio. E di mo bar ngii, e kuk di kemiu el mlib a klisichir, e mturdi a mungkeskelei tia el government, bo de mo er ngii. Aki mla tobed a otobed a kakerous el mo er a mle saod er ngii, dimlak complete. Se ng, o diak, ng ungil, ng bai di kora mla mo ikang, le ak dirrek el mle saod a tia kid el tekoi er a. Kau, ng diak, mla mo er a chad er a Olbiil el uasei ng diak mla mo. O, ng diak, le ke mlo kikiou er ngii, me ng ungil, le kuk di mle saod a tia el uasei. Ak dirrek el, kede mle saod a tia kid el mondai el ngar er a front page. E ngar er ngii a COVID-19, me ng kora ngii a ker a mle uldesuek el uasei. Okay, me ng ngar er a sebechel el role er a elder kutmeklii el kirel tia el COVID-19. Sei a kora mle. Ng diak a Joel a mla clear el uasei. Ng issue er a tia el molekoi er ngii tia kid. Me ngak a soak el otebedak a sel tekoi er a kebliil a diak a ngerang. Ka diak a sel otebedak a kebliil. Ak mla rongesterir el melekoi el uasei ng kakerous a llechul a kebliil. Ng diak uaisei. Aike el kuk siukang el mlungal el ta ng diak el applicable el mo er a Oreor. Me ng diak qualify el mesaod er a Oreor. Sel iusel a. Me ak tilmuk e kemiu mo saod er ngii. Ng di ngar er ngii a principle er a siukang. El dodengelii el rokui el uasei a rengelekel a redil a mo telechull a dui, a rengelekir a sechal a kelel a tengatitik er a rael. Aike el principle er a klengar er a Belau, diak el sebechem el. Ng uaisei, ng di. Me sei kid a de try el uasei. Se olong e sei ng mo diak doltirakl er ngii. Oi, me lak mo bai mo issue er a national. Ng diak le ng. Issue er a kebliil me mngai el mo er a. Ng di tirkang a mla mo mesaod, tirkang part er a national government by constitution. Oba Ibedul a diak di le Ibedul er a Oreor. Chairman er a HOTL. Aika kid el Council of Chiefs. Sel bo el kldibel sel lemei president er a Merikel, e ng mo dengchokl er a bita er ngii me a president er a Belau me a Reklai. Ng diak a se business er tir el te mlo kldibel e ngiltii. Diak. Kid a ngiltii el kede ulak a kempo er kid e ng ulmong. Dimlak el kldibel e tir. Diak. Di me a kempo, di me a kempo a se ng mo er ngii a klobak el mo er ngii a traditional chiefs. Me se ng di me a klobak. Diak, e sel lebong, e ng automatic, se kuk automatic. Se traditional a ngar er ngii a teletelel a de organize er ngii, diak doruul er ngii by vote. Ngar er ngii a Ibedul me a Reklai er a bita el eang, me a bita, aika tekoi er a Belau el uaisei. Me ng diak bo mkldibel e mo heimong el mo chairman. Ng diak, ng diak orrenges er ngii. Ng di constitution a uasei te kuk di mesaod er a traditional system e merekong. Exactly. Ng di chelecha el bla bo ludud er a ududed, e ng kirel ngike el mong a oltirakl er sel siukang el mong. Ng diak di el kuk bo el kaokedong e du, Kambes e bo mibedul er a klukuk. Ng diak, me tia kmal beot el tekoi el ng kirel a Attorney General di uasei a udoud er a buai a diak el sebechel el mo er tia el tekoi el tia kid a uchul. Ng diak, a le kuchais el kale, e ki mla mo, Attorney General se ng diak bo lotobed a legal opinion er tir, e kirel a state government a otobed a udoud, le Attorney General a kuk otobed a udoud, a opinion e kirel a Office of President. Ng mla kmo el uaisei ngar er ngii a case last month el uaisei. Se ng diak losaod a, tir a se ng mo, Attorney General, se ng diak omesodel. Tia el ker Oreor a diak omesodel a Attorney General er ngii. Ng diak, me ng governor er Oreor a ko sei tia diak. Exactly, ng di, el a issue el, ak di lmuut el di mo er se kid el last subject. Ak omdasu a issue, Joel, a tia kid. Ng uai omdu el uasei a traditional system a mla di ngii el mekerang el tmuu el mla mo soad er a buai. Tirka mla tmuu. Te mla soiseb. A uchul me kede altoch er a ngered er ngii. A ududed a omdasu er tir. Ulekum ng kuk diak a, le ng a buai a dirkak a taem el ngesii el mesaod a rebo er a idung, le ng diak a udoud buai el mo er a rebo er a idung. Kede di mesaod er tirke el merreder er a bdelul el Ngaraard, le udoud buai a omdasu er tir. Dirkak a ta el dosaod er a rubak er a ngar er eou el rubak er a Ngerbeched me a ngar er eou el rubak er a Ngerchemai. Kede di mesaod er tirke el udoud er a check er a government. Sei kid a, Once el receive er a check, e ke mla mo entitled, e subject el mo er a criticism er a beluu. Me tirke el rubak el mong e ng mo, so, e meruul a llach el kirel a klengar. Me ng ngar er ngii a court order, ak di beskau a one el court order. Aike el mlo er a kerrekeriil el teblo el klobak, a court a dilu el uasei, unless e ng mesaod a tia kid el kingall, ng diak a udoud el buai el mo er tir. Me a government order a mle meketeketang el taem e diak lomdoud er a rebebil er a rubak. A rebebil er a rubak e ng sei kid el process a. Me ng, le ngak a di omdasu el uasei, ng mo lmuut, e kede amend er a kempo top the tree le ng mla mo diak a process er ngii, te mla mo diak a ungeroel e me soiseb. Sei a kora mle last comment er a. Ng di lsekum a legislature er Oreor a rullii a llach el uasei a rokui el rubak er Oreor a mo udoud, e ng diak el sebeched el mekerang e sei a mla mo merek el decision. Ng uaisei, ng diak. Di ua el dula sei a ki mesa grant el mo er tirka kid el. A udoud el chelechang, ng di el mo ng sei, ng techa mo melai er sel udoud. A kempo er Oreor a uasei, tirke el 10 el ngar er a Meketii, me tirke el 10 el Ngerekebeldew a member er a House of Traditional Leaders, me tirkei a rullii a klobak, e tirkei a udoud. Ng di ng diak el sebechir el mo teru er a Ngersoaol, teru er a Ngermid, teru er a Kel, e mo diak el udoud el ders teru. E ngii a tir a udoud. E a kempo er Oreor a otobed a udoud el mei el mesterir. Ng di ngar er ngii a llechul el tilobed er a Olbiil el uasei, ng di lsekum te terung e ng diak a ta er tir el mesuk er a udoud. E a question a uasei, se er a kuk bo lsecher ngka el rubak, e a Bilung, ng sebechel nguu a udoud e? Me aika kid a kom mo klou a belkul el question el mo er kid a rechad er a Belau el tia kid a el mechell el medengei el uasei ng ngar er ngii a bo delebet er ngii er aika. Okay, ak mla mo medengei el mo er ngii el point. Tia kid a kuk mle decision er ngak el se er a minister er a finance el kirel a teru el chiefs. Oi, a Ngeremlengui, mle example. A Dudiu me a Lawrence a mlo dispute, ng mla dispute er ngii. Me se er a lemei, e ak mo er a rechad er a finance el uasei, kom meruul er a check el mo er a dui, ng diak moruul er ngii el mo er a ngklel a chad. E medechel tia el sel lemei order er a court el uasei ngka kid a ngar tia el, e kemiu a release er ngii. Ng diak, me a kmal dirk uaisei. A ududir a medechel. El di merekmo bo el mo terrekokl el uasei ng techa el rubak a entitled el mo er sel check. Ng di diak el sebeched el nguu el mei e sengesengul el mo er tir el tedei e le ng diak loltirakl. Ng diak el uaisei, me ng ngar er ngii a udoud el ng dirkak, te mle ng dimlak el resolve aike el udoud me se er a lebo el meketukl. E ng mo er ngii a problem le treasury diak a udoud el enough el pay. Chelechang ng mla mo medechel a 10 el bung er kid. E kid a kora kmal mle ungil a subject er kid, me ka me, e kuk uldersii a olkiung el eko, e kede ko mo er a Mister Wilters. Oi. Ngerang a miscellaneous el tekoi el sound mo touch er ngii, me kau. Ak kmal di lmuut el mo er a related el tekoi el kirel a communication er a rechad el ngar er a deruchall me a rechad er a beluu. El kumdasu e ng kmal klou a belkul el diak di kulekoi er a rechad el ngar er a leadership me a lechub e te ngar er aika el deruchall er a government, oi, a re ministers me a re directors, tirke el chad el ngar er ngii a ngerechelir er a daily operation er a government er a Belau. El uasei, bo el telkib el ungil a communication er tir el mo er a rebeluu. Me de minimize aika kid el betok el mekekerei el tekoi el mo mengesang a uldasu me ng diak el mo. E a ta er a rolel sei a lemeruul a priority me loltirakl er a policy er a president me dodengei el uasei, el chelecha el 2022, e ng ngera ikel ngar er a top el priority er a government er a Belau el bo el kirel a president el mo meruul el otutii sel tekingel el uasei a rechad er a Belau a kot. Ng bo dodengei a president a kmo uasei, ng diak el sebechek el ouchais el te mo medengei a rechad er a Merikel. Well, ng mla ngar er ngii a beroto el tekoi. Ng diak, ng uaisei e le ng tang kuk kimits el diak el sorir. Ng di mo el bleketakl el uasei, aike el mla tuobed er ngii, tir ngii a dilu el uasei ng diak el enough a udoud, e diak el soak el mengedecheduch er kau, soak el mengedecheduch er a ngar er bab er kau. Me di louchais el uasei, kede ask a ngar er bab el udoud er aike el lullai a Tommy, el 400 el tela. Me a lak lochotii a amount e di dilu el uasei ng mo er bab er aikei. Ng diak, kede oleker er tir el mei me aika el redal el mechad er a Belau el meliuekl. Ng ngar er ngii a, kid a rechad er a Belau a kudengei el uasei ng tela kired el ngmai a Merikel. Le ulak melekoi el uaisei e Kambes, ng soak el mo tirklii el uasei ng locha kirel el mo er ngii a llach el uasei, Kltukl a ikel policy er a Belau el diak bo di er ngii. Me a lechub e bo dolemall. For example, ng diak el sebeched el meruul a agreement, international agreement, el mo violate er a constitution er a Belau. Le sei a mandate er a rebeluu el uasei tia kid a ngerang klalo, uchetemel a bekl a cheldoruul. Me a lechub e di le mei aika el kombalii el meruul a tia el ngerang klalo, tia el solar energy el mei el uasei me tia ng sal chemiu me ng diak kim harau a tax, me a chemiu a ki mo ousbech el di free. El ua el automatic el tekoi el di president a decide el uasei bo luaisei. Aike kid el tekoi el kirel mo er a buai le. Aikang a tekoi er a buai. Sei kid a kulekoi er ngii le ngak a until now dirkak bo kudengei el uasei a Surangel a president a ngar er a ikel ngar er a agenda er ngii er a 2022. Me de kora hope el uasei oi ng mo ungil a economy le tia kid a loruul er ngii. Sei kid a ta er a, di nguu el mo er isei, mo. You have 2 minutes. Diak, ngak a kmal omdasu el uasei aika el tekoi el dosaod er a chelebangel er ngii a tekoi er a COVID, me tia kid el tekoi er a government er a tradition me aika el mechau, aika el case er a Oreor, aika el case er aika el, tia el social media me aika el mekul tekoi el mla tuobed, me a tekoi er a chutem, a tekoi er a uldesuel, a tekoi er a skuul, aika kid el kuk beches el tekoi el mo tuobed. Ak melatk el uasei a Olbiil er a Kelulau a kirel rullii a ngerechelel. El kirel hold a hearing le kumes er a, ngak a kmal mesuub er tia kid el system er a government er a Merikel. E se kuk, ak kmal mesuub er ngii, e kmal mlo medengelii. E kmal omdasu el uasei, ng ungil teletael tia kid el Olbiil er a Kelulau a mo llach, ta el llach mo okurelii. E mla staff er a Olbiil er a Kelulau a mo page boy, Sergeant at Arms, e mo er a Congress er a Micronesia, Hawaii State Legislature, ng soak el tekoi. E mei mo er a Olbiil er a Kelulau, mo er a Council er a Ngchesar, er a Council er a Oreor, me ak kmal omes er a evolution. Sel omerolel a mo omelodech er a government er kid er a Trust Territory el mei. Ak omdasu aika el mondai el chelebangel er chelechang a tia kid el COVID a mla mei el lmuut el kmal el ua losiik, me ng mla mo bleketakl a mondai. Me ak omdasu a di rolel a sel omesodel a mla klou a ultutelel, e sei kid a di ta el rael sel mo dmak, a lsekum a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e se leaders el meruul a llach e set a policy er tia el beluu. A mo omekedong a hearing er aika kid el start el case, e mla er a rechad el mo mla uldesuir, e mla orrenges buai, e mla uldesuir a rechad, e merekong el ulterekokl er a teletael el bo er ngii le mla mo diak a sel di chelebangel aikang, e mesa aika el mei el ua do, omes a help el mei el ngoikid. Me ng chimo er a tekoi el ak kmal di melatk er ngii el uasei, ng kirel mo tekoi. Me kmal mo meluluuch er tir el uasei, me a dirk mengilt a national government Olbiil, me aika el state government. Kumes e ng betok a mondai, kumes e ua el kora helpless. Ng diak el kora mak, ng diak me bo mechelebangel aikang, e bo start er ngii a open public discourse, a bo sebechel el otereklii a rael bo er a. Isei kid a. Diak, kmal mesulang e, ngii. Ka hal e tia el tekoi me ng rongesii. Tia el tekoi el molekoi er ngii e Ngirmang a kmal kumerang er ngii el tekoi. Ng di ngar er ngii a rechad el ngar er aika el deruchall el ngar er a Olbiil el uasei, el mla tuobed er a ngerir er a session er tir el publicly te melekoi el uasei, kid a ngar tia el mlengilt er tirka el chad el mei. Me aike el dudung a kirel mo tekoi le ng kede omtechei er tir. Se ng ngar er a uldesuir el kirel. Le ng ua lomtok er tia el tekoi el propose. Ng diak, a kulekoi er ngii a se, te ngar er aika el otmesei a techall a beluu el mo tuobed a aika el mondai er kid el mo medengei. Me sebechir el smaod el ngar er ngii a cheldecheduch me a resemong a mo tuobed a uldesuir me a kakerous el ikal e mo sikii a llemeltel a tekoi me a klungel a tekoi. E dirrek el mo uchul me kede mo ngar er ngii a kltarreng el kirel a uasei, ngera, uasei meklel tiang. Tia, ngera, di as long a ngak a di omes, e tia diak di el beluu. A dongull er a kebliil, me a telungalek, me a ongalek, me a di. A lsekum diak a, kede mekiis el mo kesai a moruul er a blil. Se mle eim el bong e kemiu el terung a bla mo kngem a tema. Me a da, e, Oh, yeah. Ngak a di soak el di touch er a tekoi er a internet connection. Lately, ng diak lately, e tia kmal meketeketang el kmal soro a internet connection. El ngak a eru el internet service providers a kusbech. A kusbech er a PNCC, of course, e kede di dilu el di ngar er a 4G el rokui. E merekong e a obis er ngak a ousbech er a Palau Wi-Fi. Me ng diak el sebeched el kuk di mo mengetukl er ngii el uasei ngera el kombalii a mechitechut. Aikang a ng kmal sorir el, for example, ngak a mla mo er ngii a more than a ngar er a 6 el rak, el almost every day el upload a video el mo er a YouTube. Me ak mlo upload er se er a uchei er a, se er a dirk dou satellite, aike el low orbital satellite. Kora aike el kora cluster of satellite, ke se er a de connect el mo er aike kid e ak mlo start el. Me kede ngar er aike kid el mo se er a December 7 er a 2017, e kede mlo connect el mo er a underwater cable. Me ng sebechek el mesa before, me sei kid er a dmoiuid, me se er a dmoiuid e ng mera el mle mereched. Se er a, ak se upload a ngar er a 4 to 5 minutes el chimo el video clip. Er a uchei er a debo dousbech er a submarine cable. E ng ngar er a 30, ngar er a 28 to 30 minutes. Sei kid a, e se er a debo de connected el mo er a submarine cable. Ng di ngar er a 6 minutes ak upload er a uaisei kid. Ng di kmal di mle tekim time e merekong mo. E a sel lsekum ak upload er a ua sei kid, ng sebechel a ngar er a 26 minutes. Mla lmuut, mla lmuut, mla lmuut el mo. E a mla er ngii a techellek el mo mengedecheduch er a rechad er a board er a, e se er a lemei ngike el redil er a Foreign Minister er a Australia, ng mla er ngii a omeluk el ribong er a Ngardmau el mo olengasech er a ta er a seng er a submarine cable er sei. Me ak mlo mengedecheduch er a rechad er a board er a BSCC, e te uasei ng diak, ng kmal tirka test er sel a measure sel speed el me soiseb, e. Uasei ng diak, ng kmal diak a klekakerous. Ng di tia kid, ng bai tirka kid el service providers a locha bai. Ia, me ng diak kudengei. Ng di mechitechut. O, ng di mechitechut. E diak di le ta el, tirka el betok el chad el tir a customers er a ikang a dirrek el complain el uasei. Me ng kora mera el uldesuek el uasei, tirka el employees er aika el ureor. Tirka ng diak el they themselves a dirrek el ousbech aika me bo lolechesuar el uasei a, tia ngera me ng dirrek el mla mo mechitechut e mla mo sorir. Me le kuk el di el tir kuk el mo omes er ngii el uaisei. Ng tilobed a ngike el beches el, ngka el acting CEO er a PNCC. El mesaod a betok el tekoi el kirel a PNCC, ng di sel lebo er tia, ak bai kora uasei kiled e ng kora ngiluu a ta er a chad el kora technically proficient er tia el tekoi. Me ng ulemei, me ng mo mesaod er ngii, me a lsekum ng kuk, a lsodii a mo chelellakl a rengud el mo understand er ngii el uasei ngera uchul me kede uaisei kid. Ng ngar er ngii a, ak di techetul a ureor le ng kmal mla mo klou a traffic, e ngii a kekerei tia el baeb el traffic a bo lolechesech er a chelsel, ngera me ng uaisei kid. Ng ko di soak el di bring out the side el issue le ng kede a urered me a klengar er kid a mera el mla mo ultuil er a internet. Me sel bo el, kede mla mo, a klengar er kid a mla mo iuid el mo ousbech er tia el tekoi. Me sel bo el mekngit e ng ua el di el mo chederir a betok el tekoi er a urered el mera a tekoi el kid a ousbech el ngar er a internet. Kmal mesaul a Kambes, e kom kmal mesaul tirke el rubak. Kemam a oumera el uasei a ikel rokui el tekoi el kuk ki mulsaod er a ta el sikang. A ngar er ngii a oberaod me a mesisiich el tekoi, ng di ngka ngke a ster er a klengar er kid el rokui. Ng diak a ta er ngii el kuk di tekingir e diak a tekingir. Aki ta er a best er kemam el kaititekangel e kausisechakl. Me mo sebeched el kid el rokui el mesa klungiolel aika el subject el dosaod. E a uchei er a ki mo er a, e di congratulate er a Governor er a Beliliou, Doctor Robert, me a Governor er a Oreor, me a Eos Rudimch, Eos Rudimch, me a Governor er a Ngaraard, Sharp Sakuma. Aika el ta er a Sunday, te kuk mo mengitikakl er kid me ng congratulations el mer kemiu me a government er kemiu. Me a Governor er a Ngchesar. Me a Governor er a Ngchesar a Duane. O, me a Governor er a Ngchesar me ng mo Duane. Me ak mereng a suliu el mo sebechir el tune in, e sei a tokubets el program er a Kausisechakl. Kom kmal mesulang me ikang sel mei el Sunday.